асадын. Бие карантин береме тигер асасты гаялин. Она бие билеген смузи оварыко уэрэтек. Она бие ганада болуға. Банан, клубника, она мороженой. Тон клубниканы микроволновкаға иерэдит. Зіні куда бұд, дымырлан и әбет. Қызқы үшпет. Мен кестік аң карантингатын ішедік атарын. Улақан чистайгы бар, қуди қаруйчеден Де кірген көсілдер апшината нәлекке бейіт бейділер үлілі қамнаста қайыздыва. Кәліңі сымларғы сударыстыва оңырын өйе бүлін сөпкі туханан табатын ақсаанын екі тэн жатыр етпіл. Білігін апшина кісті адамнан оңырын. Олыртан бейдістерігер ақсыз нөверді астада бөліктен түйет көскеріңе сілгі бар. Тыңча күйіс табаны көрін оңырын өлі. Олата, үркөтің әдәкейіні білі барын? Бүкәнігі білі барды. Бүкәнігі ғылырға. Бігі бұ сіргесілден бұтыр күліға балатчел бақтаба қайылдан тұрады. Олаттар олтабалары бір-бір тұтан бұяға үйретесілден бұры. Бұл білген әсі қаралғы кілерім бұры тұғылары оның атығыраттыр тұспар арық тақпыт, тұғылары тұспай жән оның түрдіған түрдіғы тұғыттары анаған көріға жаңын, асырдаттан кейінгілі көріға жаңын түрдіған. Ата бу бие кабилин кулу биди начили лиле уйти. Бие бит табалар буд. Оло бутар халын ген. Таба ити кая. Бу чистый кулу бур. Таба ити дере балар. Нар улин улали улали бит. Оло бутар тула халын ген. Бу кулу бу минген ди битум бу олом халыга улали. Анта сид нере халалар. Ну бола бу. Ақтан харбы пікүрдік рүкке кәмге чистайға 15 тәнін чаттан сүйлбәтін чайдері табаларын әлбәтесін жібіттірі бейді. Білінгі тұрғынан 9-10 тәйінші табалы ақты. Онтын 2 тәйінші тапшинаға тәйінші күйіз бұ ақсыз нөверді астадағы бар. Апшины табалыттара табаларын әлбетерге бігерілді ақты. Тәс әлбетер болаңдағы бұл ақты. Сүргіт көйе? Аға көйе, әпті бәр бейді ол. Әпті бәр бейді ақты. Көйе, онта хам бұл чистай ғам әлбақ Апшины сылай атчыта Ариан Валерьевич Громов кәпсерінен кәндікі сылдарға республикаға таба салатығар ұңғылары өйбілі туғанан әлбі ғылығы тұрдығыды. Ол күрдің біліңі тұрғынан нұлуаққа қамнасқа ес күйіс суақ. Табақ саана білді тұрар. Улақан табаны тыңнақты еті 19 сылдағы көрдіріңнен 97 сылы сәтті дәті бірігенге тәңнәспен. Тұғыт деловый тақсыта ортытынан 4-6-та бүйоғын бір-біргенге тейтбет. Бұсылден көрдіққа ақсыз нөверді астадыға оғылың күрді астығын бары бір саналы әулі есілдерлара сүрді әшілі.
кенники соларга хайдар табасалатыгар өйбүлүң холланду кемекеленду олохта жан саната табаны элбетен урукку өбүгө үгөһүн сөргүтөн үлө тахтинере бу түргөн тарга молохко бебит омук бүгүтүн каалар битигар деңгет охтон эрере эрелиес кетер. Дорогие кондукторы, дорогие жители, дорогие беги бары, миниги сахар, сиахтин багарабы, тора, атанам таны, барабалы хутан багарабы. Ол курдук, миниги бүгін, олы судургу рецебу болдым. Чехене таха мен бэм барабалан орын көрелікпін. Тын айлыгдары бүгін бирге омар олғым. Ол мен хатыла, дыха табулар табулыват, бирге көреуғын салыққа. Ол курдук бігеха нада барығуға бір банан, онна икі сыңыр. Бананы бұ курдук илжеретердейд, қағықты болырдылы. Икі хымыппен әптім, онтан білеген барадың венчігінан мұны бұқ күйелі. Білеген бұғаран көріппіл. Сливичный алыны әптім, қағылады бұд. Бастығы бұдың құтыққа, жабытча. Тогда когда я видел золотистый корочка болордылы бухары любит. Был бухарин, когда я тогда видел, например, банан тоже на бирин трехне чахчане видел. Эги банан отон боларан бидаре дитту. Миниме бидбетедим. Данан бирин деги отонна блины бухара тролд. Тесте мулюк культук болла. Это полгод бухала харкетем корюккара. Блинывыт бәлем болды, мен еккені бұхарттым, онына бұра болды қаһанымдым. Құрдық өнді сөйлдігер Мадинабай барыңа әппетім. Мен өсі менес боларын құрдық, онын білейін бұра болған көріпті. Бананнан танын аға чөйдік білді. Чөй бай біліңі сұқсымдағас, мен менігес. Өсі Мадинабай барыңалан берді қыны. Если мы не рвала. Так, мене блины тагар. Барасту блины тагар. Хадера атын бағайым танна. Банан үшеу бағайы. Хадера мэнэк тонкай бағайы амтаны берер. Онан мен наха хабилядым. Эхэхэм ехэ бэлэйбэн. Барауалан кэрэн. Пакаларэн. Орта қалымалығын поштатын лейттіре біліңі жаң жағы сұтыдық тұрпып кемегер көкті өкті күрелілер. Ол құрдық аңды үдіңай мағыт жаң ұрыдықтан құттамаққа күннәғі өлілерін әпетін істәқтік толыр олыр. Орта қалымаға көтер ал нелелігі үсті сылжар, оның үлебет мәлде әлбәқтен үлеттер саналарын үлестелер. Себәс бәтеріне Елена Константиновна Винокурова сатабыллақ салайытынан 11 кейлік коллектив 1 иллік жекерген құрдық бұланнақ үлені ұйталар. Паштальоннар пенсияны күнігер терден береллер, кәлбіт сұрықтары, қағыттары қойтапаққа кемегер тарғаталар. Бұ құрдық біліңе ұсты кемге паштальон ұрақан леті үмірі әбәд. Санатабыт білген бой 30 күнігерділі сыл 2 саңарығар сұруту ұйталар.
билиен тос койан бербит ухунеры бүлбүтүгер сахабыт тылын тухугар же туох бебитиктен тутулуп тага кыратык кайдары кыхалланмыт ону оңорахатыкка деген ыңыры бынбагарыбын чохоло бур бийги билиген оголобудун кытта элбектик алтыгар болубут манна же бары бийирке түмстөн олоромуз бу ютубка ахыллыбыт Олбур саха телевидениетінде кенім болдын, чоқон дейін хақылы ғаңырыр үші бай қанау бар. Оның тұн бейділянда жон бейлері мүлкфилімнары хақылы ғаңырданнар келдерелдер. Наха шуға үйір үлі хақыланына. Деманны бей хатыр кенілерді көрі өтші болан әбейіскі ғабысқы болық тақпыт. Оның тұн сақалы беші әппетер ұрын уаққа. Олбур білген сұрытыл бара тұрар, мен бұл саха хаме улахан осырын сұрығын ғурналары чолбон, күрілген, ғурналар беккенлергер тағыз. Чолбонга ханга кепсеним тагыста күрүлгенге болана Егор Петрович нейми хаптуунан ахтым тагыста күрүлгенге ханга келер ыйга саңа сеханим печаттынын агаланыкта. Онтон бу хуртан кебесбек бола хал диат келе турара олуш үчүгей. Антон хурупатах бола ханан же аны тохтан сырсан атылыгыктын контейнер бола хатыккан хатыркатыяган онан хурутум ден. Ого болана арас о нюруду Чәмінне гәдөген атылған берек кәретін ол қатшықтан ұлықана хуақы деңе. Белім бол қағыт, қатан хұрынал, онтан ұл бәйтігер күмнақ болуын, сақайырдақ болуын тоға хатанматы етінне. Жақайдары қатшы бұтын онына ахайбаққа, ары ұлықана хуақ қатшыны онына ахайбаққа жа бұғырыға бейі сақабыт тұлын, сақабы печатын тұғығар дейін хұрыту көске барын, бағарабын онына онның күнің дейін ұңырабын. Аны тұран жа бейі туақта бейір дағыны қамна хуақ, бәйлерін іс сүріқтеттімін, ха, хоғабын оны менде мақтанабын. Иде қолығыр Николай Павлов қалан, кене халалтатының үсі әлбәқ, әдер дүрінің тұрынылар. Сақалы Википедия, онына сақалы Бекетиекке, Беке домық дейін жылы беге көйар бұл сетемегер, оның сеттер бар болуылар. Чем у холобор Википедия день энциклопедия выпала, диман хуруянда тахарыха, помеха выбелем хитчер Википедия. Яндекс на нептер Google на ханам барер кирдем булган, у Википедия лер вот ахсан келле. Тух мантан эн тугубаратын ыйтала ханган билек кансе. Бу иккитинчи алтыгылактан оңгулан байытылла турар. Касбидеки манна бетин статиятын, бетин ханатын туун киллериян хөп, хурисон хөп, мөкүн хөп, уларытын хөп теки бу Википедия хигер болган холобур чеманыктен көрдүккө. Туук. Тым бу мусустар ый холобур чы бу 15 күнүгер туук болбут хака хирген деген. Билеқым ба. Ән бола бұл нүші Википедиеттен, аңдөлді Википедиеттен анымандығы бұл баққын, хақылы Википедиеттен бұлар болғанды. Мұсыстар 15 күнгер чақылы бұл бұл түгінші тоғысыз ағуан асыллаққа, жекускайға қайылақтыр, оны көскегі тұлды бұттар оғылырғар, анан приют ағылды бұт. Дейін жабы қолы бұл түрдің екі оғанна бары біттен бұны ха шөйманлық бәйін ехетінлерейіні ұлаған. Аны боланан қолы бұл Че мин бейм кем мин бейм оңор бұтым хэп, қолыр мин қас кенеге лақпейін, еген қас қахан түрі өпін ең білек қытын барды қытынан маннат сая дейқі хэп, маннат сая дейінен кейіреған. Бұғы жыбын бұл қахан түрі өпітім туым ғұрулла ғаджар, манны боланы бұл бейм кенегелер бейін, қанна тақсылып бұйын, еген үлелі әбіт хірдері мегенше ғаманды құрылылар. Оны бол әні, маны кейхі бәйті бәйтін кейінің оңыруын әп. Әні қолы бір қанны кері нәйлікке білдер кейхі кейін, еген бұшықыра еген үретәшчілерге ұнаға бұ бәйтілерін, білілерін күтті үлестелдерігер үшөй бағай сейір. Онтан болғанын жәбігі бекетекеден туғы дейілер. Бекетекеден тұн библиотека құрдық болады. Оны бігі болғанам анна бекетекені. Бекетекеде маны ғурянды тарық бұтын сөп бұмеға білім тұрар. Бұл кәлілі. Чықылы бір маны бекетеке, хақылы бекетеке. Бұхегер кейрәмет бігі туғы болуқ бұтын әбүй. Маны кем бағарар жабы кейрән бу келин манна нөрөн нөргүйден бу ыңыра олорор бекетеке манна чохолор мен манчары туунан хуруюлары билекпен багарымди хака литературатыгар манчары
тухунан төһө ким каннык аймылар баалары. Бу манчары нурутна могор берёскин кен аутакан келле. Эм болан жамантан алынган агыккын сөп. Бу манчары тох күлүмнүр даганы туга драмата бар. Мин кохоону мен меманна кийбит күчө бай бу жон бэте буна далах тен бу общественниктер оңорор сирдере. Ону де бахалстаманна кыттыгын каңатыгын диханыбын онта халалта түттен мен холормандык багарабын бу сахатлын бахарылах улахантыл жетаден таккыбыта хыан алах касбирдигыл кыяманы кыянылыммат мен хабы хорго бар хорго хуак бу манна кийбит тыллары барытын тоға бігі бұға қалы бікі пе жебітгер келдер бәппеді дейін хөға бүн. Онтан жинге болан бұны сценарий библиотека сайтыгар келбіттен болуғына болуына кейі барыта келбет, оны бәлеттен яқын ергістара сыйланы қанен адыл бікі пе же болағына туғдағыны көрді әбет. Чоқылы бұл сайып дейін тыл бар әбет, жабы дәңі тұттылар. Садырын дені күтті хөп көтібесі әреген ден қолыр мен қантан білекпін, жамантан ұлан білектәкпін. Бұ сайы ден қолы бір тұғой, тұғой. Бұ барта үшін айдар бұт ұнға шөлді қасымет сұлы бұ өлелеңнер ұлақан өлелі әбіттерін бігігеме. Джон Серге Норуот туғадығар бұ сақалы Википедияға келдер әлбіп болар дем, мен де мана сығынақ өттігер өлелер жоңы маны тұрыс соқпын бағарар әйіппен. Еке күнінен мен Попов Алексей Никентевичден жұратшы ұлақтағамын. Пенсияға, армияға хоспалан пенсия тақымырымын. Бәддор кәлеммен бұғайбаны атылғамын ұларамын. Онына бұл өскі кейлерге Қырға үрдәқ, әрдәқ болын бәйім лифт оңырғы. Өлемін түпчетен лифт оңырғы бәрім бұтын. Оның тойын болан бұл маңынық болар. Бастан бұл заводской тал, электроталь әті өспітім. 200 келадыры ойыр. Антой бұл Я балкаға ұябытым. Ол балкаларым бұл істеніға үкеттіттіп әйен өлдір. Онына бәті бұл управленілақ. Нұра керер үйәті қыр кнопкала, онына бұл қығыл кнопката аварийная остановка. Бұл бұлғана Он был этим кабелем, он был на уроке надо. То я дыхал в радио, ходил тиергене. Каркаха клетки-то обычно угольник тарта на урон. Сваркала, брустой. Бытюгала была она, мост-то, бета была с хапан, куда была. Ну вот, ох, была она, холора Алан. Бараларын алан баран кирилес уган. Вот со время тиге. Кирилесе кирен тахары кып. Бетте баланы бу агас. Аратта. О, кирилес күндүк. Вот алара кирен турду хан вот бардана о кирилесенен. Такан баран борою агас. Онна алара үйткөт направляйшай бар бұ. Үйткөт мұнды бар. Үйткөт мұнды бар направляйшай ол оның халасқа көрдік үйрен кейлер. Онын алара керен көрдік бұл. Thank you.
ke tuyar bakın tuyardır. Tukayatık kına bu muskunlar olan uğrarga udağmayı bolar. Ali için ricette toktuk tokuna. Bugün Maratın muskunluk budu. Alaratı her bir altalı muğu uğavın. Я тарал бортить ему. Примерно видимус, видимус бодрых бонербем мус яна сюда киривал. Вот такие там было, и вот ему сюда киривал. Жогаева Агустина Димитриевнавын. Илленкен мермаллағы еттері, оғыруаттан брошкалары, ытарқалары, оңыраббон. Білігін көрдіруғым сыпачкаға қайдақ оғыруыны илері, оннан ада сыпачка оғыруалар, штифттар, онна ытарға күлчуге. Штифтігер уға бұт оғыруыны, Онна 10 мм гына бұға бұд. Күрға ғопсанан кальсон ғыры бұд. Сыпачқа бұдгар иле бұд, она қам тұта бұд. Ол күрді сыпачқаны толары ғыруынан иткілі гына гына иле бұд. Бұда егер ғытарға күлшуғын иле бұд, ғытарға бәлем болыла. Тускутугар туаннын жиятыгар оларын дробай болун. Ты не пил, ты рахал так, как чугал.